nature, à l'impie est fermée. La foi seule y pénètre. Pour guider le regard sur ce texte animé, il faut le doigt du maître. Puis s'exalte l'orgueil sondant les vastes cieux. Plus la nuit se fait noire, nul ne voit dans l'esprit plus loin que les yeux, sans aimer, sans croire. Plaignons l'homme charnel, il passe aveugle et sourd, niant chaque merveille. Dans l'épaisseur des sens, il dort d'un sommeil lourd, le désir seul l'éveille. Au poids de ses besoins, souvent de ses ennuis, il pèse toutes choses, sans aller plus avant que la saveur des fruits, que le parfum des roses. Il demande au soleil de faciles moissons, puis, la faim satisfaite, il glane des plaisirs, mais jamais des leçons, dans la nature en fête. Au doux bruit du feuillage, il s'est bercé parfois, dans ses loisirs frivoles. Jamais il n'a cueilli, dans le secret des bois, la fleur des paraboles. S'il vante le savoir qui décrit les soleils et l'orgueil de l'étude, il fuit sa conscience et les graves conseils nés de la solitude. Il y trouverait Dieu qui remplit les déserts, Dieu que tout être nomme. Là, chêne et roseau, sable ou gazon vert, tout le révèle à l'homme. Tout nous peint l'invisible et raconte le ciel. Ce lys qui vient d'éclore nous offre une leçon plus douce que son miel, mais le méchant l'ignore. Pour lui, tout est obscur, tout est muet pour lui. Dieu frappe en vain sa porte, en vain l'océan gronde l'arc-en-ciel à lui. Il dit toujours, qu'importe. Jamais son œil des cieux sondant l'infinité, dans l'azur ne s'élance. L'oreille de son cœur n'a jamais écouté les accords du silence. Des purs foyers d'amour, il n'approche jamais, jamais il n'y prend flamme. La foudre peut demain frapper son crâne épais, sans éclairer son âme.